Well, bore da bawb. Bore da, and it is a very good bore da yng Nghymru. Pob Cymro yn falch o lwyddiant y tîm rygbi ddoe. Llong gyfarchiadau brechgyn. Rowd iawn hwnnw chi. Mae'r halleluia yn fy unaid i. Croeso i bawb sydd ar Zoom, fel arfer ein gwelwch eisiau chi'n bod iawn. Meddwl amdanoch chi a llawer o gariad i chi gyd. Croeso i'r benidog fel arfer. Wel, fori am 12 o'r gloch prynhawn, picnic, 5 peth personol, parc Bryn Garw, Bryn Menny. Croeso i bawb. Cyfle i ni feddwl yn fwy gofalgar am ein creadigaeth a cyfle i ni gymdeithasu. Dyw'r tywydd ddim yn swno'n dda iawn am fori, ond tyfedd, croeso i chi gyd i Bryn Menny. Nos Fawrth, bydd dim ymarfer gyda cwr y Tabernacl, oherwydd i ni fel cwr lawr yn y priordy i wenu i Cyngor. Croeso i chi gyd i ddod lawr yma erbyn 7 o'r gloch. Wedyn, gwenydd y Groglith, fe fydd na wasanaeth fan hyn am 9:45, gwasanaeth Cymun, 3 o fis Ebrill. Wel, i ni gyd, mae pawb a phopeth yn mynd yn hen. I ni gyd yn gwybod na erbyn hyn. Mis diwetha ac yn ôl i lot yn hynach na fawr yn arlygod. Ond mae'r gŵr arbennig iawn dyn ni wythnos hyn yn cael ei pen-blwydd mawr. Wel, mawr. John Elfed, pen-blwydd hapus i chi. I chi'n berson arbennig a ni gyd yn meddwl y byd ohono chi. Diolch fawr. Llwyddiant y rygbi a John Elfed falch iawn. Bore hyfryd i ni gyd. Wel nawr, diolch nawr i gael te neu goffi yn y neuaf ar ôl yr oedfa. Eto cyfle i ni gymdeithasu. A nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. O ddew ein tad nefol a sactau derbyn y rhoddion hyn i waith derbwys ni. Ac wrth i derbyn o dan i gofyn sydd derbyn ni na hefyd yn yr ein modd. Gan am bod ni'n gofyn hyn o'r cyneffa cyhyddiant yn hargryd Iesu Grist. Amen. Bore da. Hyfryd iawn gael cwmni chi a gael ein o'r Berwyd hapus hefyd i chi, John Elfed, ac mi'n gwybod Mair hefyd i gael ei ffedrwydd heddiw. Sori. Heddiw. Berwyd hapus. Rwy'n ni'n gael mewn ar restr ar un adeg yn dweud bod ni'n gwybod beth yn cael ei ffedrwydd. Ond da ni'n angen dymuniadau gorau ato chi. Wel ia, mae hi'n bedwerydd sydd yn ymwneud grawys a hitha hefyd yn syl y fam yn rydadol cyfla oedd y syl yma i bobl ddod yn ôl i'w mam eglwys i addoli. Hynna oedd yn weithwyr fferm, yn weision felly, roedd yn cael dod adra i'w mam eglwys ac i drefnu amser gyda'r teulu. A dyna pam yn cael ei alw syl y fam yn draddodiadol, ond dyna wrth gwrs daw'r daeth y bwyslais i ddathlu ac i ddiolch i'n mama i yn ogystal a bod y Sul yn rhoi sylw arbennig i Mair, sef mam Iesu ei hun. Ond beth bynnag fydda ni'n ei wneud heddiw bod ni yn dathlu, bod ni yn cofio, ynddo? Da ni'n cofio hefyd yn ydyn neu'n gweddio dros fama ar draws y byd. Mae'r gerdd hon gan y Gwyrdd Rhys Niclas yn cychwyn ein gwasanaeth ni y bore yma.
hi a wyliau wrth weli heb gyfri'r oriau. Hi a ddiddanar ei ddyn ac a gerddar yn ystyr, ac ei mondia ei denw ei hun. Yr arglwydd, y ddeirchinau, a roed sifamau ar ddeiar, synwyr a deall da, a hwy ar oddant i gymdeithas ei cham. Mae gandwch chi ni i roi at hefyd nesaf, ac falle mae yna rhyw 2 munud i emyn eich sydd eich yn diarth, efallai yn diarth, ond mi fydd yn mynd drwy y bennig gyntaf i gyd cyn i ni gan fel mae oedd rhyw ysgol gân hynny. Mae ydych chi'n cofio'r ysgol gân ys ydyn nhw? Wel, os da ni'n gwybod pai ohonyn nhw, mae yna yn gyfle i ni ddod yn gyfarwydd hefo. Felly, 349 fe rodiau Iesu i'n prynhawn yn Galilia mewn Rhywdref, a'r mamau hi a ddig ei plant yn Wyddgar ato ef. Ac yn y blaen 349. Wel ia, oedd emyn gyntaf ni yn ddarlun doedd o Iesu yn cyfarch, yn cyfarch plant ac yn gofalu felly. A ffordd oedd y plant yn dod ato fo. Y rhinwedda mamol, a tadol yn perthyn i Iesu i hun. Ac bydd y darlleniad yn ymlaen yn benodol yn edrych ar y llun yma yn cyd-fynd â'r llun
Efallai chi gyfrannu'n barod hanner ceniad yn ato fo. Ond y cywion o dan adenydd yr iar. Ond cyn hynny, bach o'n bwysig, multiple choice ydyn nhw'n reit. I weld os da chi'n nabod y mama y baby. Reit. Felly mae gen i 5 cwestiwn i chi a mae rhaid i chi roi'r ateb cywir i chi. Felly, pwy oedd y mam a guddiodd ei babi mewn basged ar afon Nil mwyn achub ei babi yn rhan ffawr? Neu Hana, Sara neu Jochebed? Hana? Nagi? Mam Moses. Chi ond dweud Jochebed. Jochebed oedd mam Moses. Yn ail, pwy weddiodd yn dair am blentyn ac addawodd i gyflwyno i wasanaeth Duw? O, na ni, chi ma'n mynd o choice, chi wedi gwrando os oes dda. Sef Hana. Ie, wrth gwrs Hana. Na chi, yn hawdd i chi. Pwy oedd mam Iesu? Na ni, da chi ma'n mynd o choice yma mewn. Ond, efallai, chi eisiau un efo hwn. Pa mam a'i chwerthin yn uchel pan glywod y byddai'n cael plentyn yn ei henaint? Sara, Rachel neu Rebecca? Sara, da iawn. Ac yna, yn fumed, pwy oedd mam Ioan Medyddiwr? Mair, Naomi neu Elisabeth? Da iawn. Ia, wrth gwrs, mama, a fi bion yna sawl un sydd wedi gallu mynd atyn y bore yma. Ond, dawn y creiad ni o Matthew 23 ac o adnod 37 i 39, da creiad byr iawn ydy sy'n rhoi y ddelwedd o'r cywion yma. O Jerusalem, y ddinas sy'n lladd y proffili a llabyddion negeswyr mae Duw yn ei hanfon ati. Mor aml dwi hiraethu am gael casglu dy blant at ei gilydd, fel mae ar yn casglu chyfion dan ei hadenydd. Ond oedd gen ti ddim i roi yna. Edrych mae Duw yn gadael y denw, mae nhw ar. Dwi'n dweud hyn, wedi ddim yn ymweld i eto nes bydd yn dweud, mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi ei feneithio'n fawr. Ond mae'r geiriau hyn yn ymhlith y rhai mwyaf tyner yn yr egin, ond hefyd y rhai mwyaf dychwelyd hefyd. Mae'r melys a'r berw yma mewn rhywbeth. Dydy Iesu ddim yn siarad fel barnwr yma, nac fel brenin, ond yn hytrach mae'n defnyddio delwedd syml iawn. Y delwedd chi'n gweld ar y sgrin fan hyn. Fel iawn cysgu chywion o dan ei hadenydd. A hynny yn wynaf perglon a dynistr yn byd. A mae'n delwedd banol iawn ydy, y delwedd yma. Pan fydd perygl yn dod, mae'r iar yn ymestyn ei hydenydd ac mae'r cywion yn rhedeg i mewn o dan ei hydenydd. Y cyno yn cael cynhestrwydd. Yna mae nhw yn teimlo'n ddiogel yn dydyn ac yna mae yna lochus. A dyna'r gafn mae Iesu i roi i ni o gariad Duw. Rydodd y dywynydd Jürgen Moltmann, nid cariad tad yn unig i'w cariad Duw, ond hefyd tynerwch mam, na fydd byth yn anghofio ei phlant. Mae beth yw'n defnyddio delweddau mamol am Dduw dro ar y tro. Duw sy'n cysuro fel mam. Duw sydd yn amddiffyn fel rhiant. Sy'n gwarchod ei phlant. Pan mae Iesu'n deud i fod
am gasglu pobl dan ei adenydd. Mae'n dangos calon Duw ydy. Calon sy'n awyddus i ofalu ac i amddiffyn. Fel ma'n ffwrdd o gariad yn weld yn aml mewn mamau. Dros wythnosa a misoedd diwethaf, dwi wedi bod yn edrych ar sawl wefan sydd yn neud elusennau sydd mewn rhyfel yn benodol, sydd yn hanol rhyfel yn byd ni'n edrych yn benodol ar y dweud canol a hyn sy'n digwydd yn i'r aml yn y byd hefyd ac yn Asda. Ac ar wefan UNICEF, eisiau draws y stori yma a yna un i gyd-fynd hefo hwn. Stori o faban bychan gafodd i geni yn Asda o'r enw Alia, ddechrau mis Hydref yn 2023, gan gyrraedd y byd hwn heb wybod beth fydd yn ei gwynebu. Ac ers y dechrau mae gan fam Ayla un nod yn unig, sef i gadw i baban yn diogel ac yn iach. Dyna'r ddymuniad ei mam. Ias yn un enw'r fam, ac mae hi'n bwydo yn y bwriad o'i bwydo y baban o'r rom. Ond fe wnaeth y rhyfel amharu ar y trefn hynny. Ac mi redodd hi, mae dod o hyd i fwy meithlon yn frwydr dyddiol gyda hi. Ac mae'n effeithio a fwydo Ayla. Pryn y gallu dod o hyd i'r hyn sydd i angen arno gyda hi. Mae prydau bwyd yn cael ei lleihau unwaith y diwrnod, ac mae prinder bwyd meithlon yn gwneud hi'n anoddach i fwydo o'r ron. Ac mae hi'n dweud hyn, dwi'n gwneud fy ngorau i fwydo o'r ron, ond oherwydd yr amgylchiadau, mae rhaid i mi ddibynnu ar waith fformula meddai hi. A mae llaeth fformula yn dod yn costio fyna $6 y bocs meddai hi, ac nid yw bob amser ar gael. Ac yna mae'r stori yn y blaen yn dweud fod dŵr glân hefyd yn rili. Mae gŵr Iasmin yn gadael am 5 y bore. Bob dydd i geisio dod o hyd i dŵr glân. Ac yn aml mae'n dweud gyda dŵr hach. A mae'n dweud bod dwi'n berwi'r dŵr er mwyn gallu defnyddio i fwydo neu i ymwylchu dyma hi. Mae hyn wedi bod yn her go iawn, ac nid yw'n hoffi llaeth ffwrdd wedi wneud ar ddŵr nhw. Un hanes rhiant felly yn dde. Un o filoedd a filoedd sydd yn mynd drwy gwrnod heriol ac anodd heddiw. Ce'r unig beth mae'n sy'n ei geisio ydy i ofalu am ei plentyn. A mae llawer o mama yn gaffael y plant mewn ffyrdd na sylwyr bob amser. Maen nhw'n gwylio dros eu blant yn poeni amdanyn nhw, yn gwrando arnyn nhw, ac yn aml yn weddio dros nhw. A dyn ni'n ar ysgwythyr yn rhoi llawer ar weithiau felly i ni hefyd o'r math hwn o gario. Jochebed, dwi'n sôn am Jochebed yn barod, efo Moses ydw. Ac wrth gwrs oherwydd aberth hynny, dyfodd Moses i fod yn arweinydd. Ond weithiau mae gweithred bach y gariad yn newid hanes yn dwi. A dywedodd ydy fynd i'n cael bart, bod calon Duw yn cael ei glywed mewn gras sydd yn plygu lawr i warchod bywyd. Mae cariad Duw yn plygu tuag at y gwawn a'r bregys. A mae mama yn gwneud yr un peth mewn tyflygu lawr i ofalu i wrando i helpu. Ia, y cywion felly'n rhedeg at yr iard a gwchus. Mae Crist yn ei gwahodd ni i ddod ato.
wrth i ni ddathlu sy'n mama, sy'n y mam, rydyn ni'n cofio bod cariad mam yn adlewyrchu rhywbeth o galon Duw ei hun. Cariad sy'n gwarchod y croesawu ac yn ei rhoi drochus. Mae gen i gyfle i droi at yn hynny nesaf ni, sef yn 435. 435. Fe nigaid fan fe, glywais ni gyfarchiad Gabriel uchel ni, Dyw a ddimsio'r fam ein o'r hyd, henffych waith. Ac yn y blaen, 435.
bychan iawn wedi dysgu bod y diwrnod yma le i ddiolch yn benodol ac yn cofio yn ystod cynradd am nhw'n dal i yn siŵr mewn gardiau sydd o mam yn dod adra wedi gwneud o bapur crep blodau wedi gwneud o bapur crep ac mam wedi cadw ni yn wedi ddangos dipyn o gardiau ni yn ystod y tro bithau ni fyny ac fel yn dweud fel ym mhob un cardyn yr hyn o'n nhw wedi dweud o'r diolch y gair diolch. Ond dawn ni'n gwynt hefyd yn cofio, gyda mam hefyd wedyn yn blentyn i roi blodau a fedd nain a taint hefyd ynde. Sef mam a dad yn rhieni ynde. A ffordd yn diolch felly hefyd. Mae'r diwrnod yn felys chwerw i ni fawr. Ond dwi'n gweithio bod i gyd yn cofio i ddiolch. Mae yna wedi ysgrifennu gan Undebau y Myfyrwyr ac mae yna lyniau a fideo wedi cael ei roi at ei gilydd. Felly gewch chi weld y fideo ar ffurf gweddi rwan. A yna ni ddeud gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd wedi. Arglwydd Duw Cariadus, heddiw ar y diwrnod arbennig hwn, dew'n ata ti gyda chalonau llawn diolchgarwch am rodd y mamau. Diolch am ei cariad, ei gofal, a'r bethau mae nhw'n ei gwneud bob dydd i'n meithrin a'n harwain. Rydym yn diolch ti am ffyrdd mae nhw'n edlywyrchu dwyd yn erwch a ffrigaredd, gan i'w dysgu garu ac i lerbyn cariad. Rydym yn cyflwyno pob man i ti, y rhai sy'n dathlu, y rhai sy'n galaru, a'r rhai sy'n gweld y diwrnod hwn yn anodd. Cysura'r rhai nad yw ei mamau gyda'n bellach, a'i hamgylch hynny gyda daniddau. Cryfha'r rhai sy'n teimlo'n flinedig, a bendithia'r rhai sy'n aros yn hiraethu neu'n dod o hyd i'w llwybr ei hunain mewn mamolaeth. Arglwydd, rydym hefyd yn diolch am bawb sy'n chwarae rôl famol yn ei bywydau, aelodau yn eglwysi, teulu, ffrindiau, a mentoriaid sy'n dangos i ni beth yw gofalu a diogelu. Helpa ni, arglwydd, yw hanrhydeddu a'i trysori, nid heddiw yn unig, ond bob dydd. Ac ar yr un pryd, dysga ni ddangos cariad a charedigrwydd i'r rhai sydd wedi gofalu amdano ni, wrth gofio bod pob daioni yn dod o'r nefoedd. Yn enw Iesu gweddiwr. Amen. Rhai i ddiolch ydych chi'n ei ddeud i ddadrodd wedi'r arglwydd dan ni'n gilydd. Ein tad, o'r hwn o'r wyth sy'n edrych, sancteiddio'r dyn, deled y deyrnas, meled i'r wythys, megis yn y nef, felly ar y ddeir hefyd. Dyroi i heddiw ein barad yn a maddau ni yn dyledion, fel mae rhywunau i dyledion, ac nac arwain ni brofetigaeth, oedd ei wared ni'r hacadwg, canu sefyll ti o ddeyrnas, a nerth, a'r honiad, yn oes ysbryd. Amen. Ydych chi'n ei barhau drwy ganu yn hyn nesaf, sef erbyn 105. 105.
am ddeffro'r gwanwyn yn ei bryd a gwyrth y geni ym mhob cryd, a gweld rhyfeddol liwiau y byd i ti y rhoddwn farw. Ac yn ymlaen, yn mynd i'r cant a fydd. Er bod Matthew Derek tri yn deud wrthyn ni fod Iesu yn deud bod yn casglu bobl feddwl iawn yn casglu ei chromion. Mae'r ddarlun yna'n deud rhywbeth arall wrthyn ni hefyd. A hynny ydy pan ddaw perygl mae'r iawn sy'n hyn rhwng y cywion a'r bygythiad. Hynny ydy pan ddaw yma ysglyfaeth yr iar sy'n gwynebu'r perygl hynny mwyn gwarchod y cywion yna. A mae'r ddelwedd hon yn dangos wir natur cariad hefyd. Cariad sy'n yn barod i aberthu. A mae mama yn llawn o'r math hwn o cariad. Yn aml nid yw'r aberthau hyn yn cael ei gweld. Maen nhw yn digwydd yn dawel, oedd mewn nosweithiau hir, mewn gofidiau tawel, mewn gwaith bob dydd sydd yn cael ei wneud allan o gariad.
Ac mae'n siŵr bod gan bob un ohono ni stori lle rydyn nabod mam sydd wedi aberthu mwyn I phlant. Ond dywedodd y diwydydd gorfod I sylwi, mae cariad yn golygu gadael I boen eraill fod yn rhan o'n bywyd I hunan. Mae'r Beibl yn rhoi enghreifftiau ydy o lamar a gosod gariad aberthol. Ac mae Mair mam Iesu yn un ohonyn nhw, ond Hannah fel yn sôn wythnos diwethaf. Am flynyddoedd fi wedi gweddio am blentyn wedi gweddi yn weddi o ddagrau a hilaeth. Ond o gael y dymuniad, wrth gwrs, yn aberthu drwy'r rhoi ynddo I phlentyn I wasanaeth hyn. Dywedodd yr awdur ysbrydol Thomas Merton, nid yw cariad gwirioneddol yn chwilio am I fyd I hun, ond am les y call. Yn y llun yma chi'n weld Joyce ydy y ferch yma. Ac stori gan gwybod Crisnogol sydd gen I ar gyfer lle fan hyn. Mae Joyce yn byw yn y Congo. Ac ers pan mae Joyce yn fychan iawn, mae bywyd hi wedi cael ei siapio gan yr yfel cartre. Mae wedi tynnu fyny gyda rhyfeloedd. Mae wedi cael cyfnodau o ddistawrwydd a heddwch hefyd. Ond mae'r heddwch yna wastad yn bregus. Ac o Joyce yn deud pan mae'n ei blentyn cafodd hi iaith uwli ei dad wreiddio gan y rhyfel. Atgof sydd yn dal I eistedd yn drwm gyda hi. A mae'n cofio sut y brwydrodd ei thad y bryd hynny trwy'r blynyddoedd o ofn a chwilio. A faint o fi'n gobeithio na fydd rhaid i'w phlant hi brofi yr un peth yma hi I brofi. Ond yn y fi'n ein gwiriniaeth yn Cartref y Congo yn gynnar llynaf 2025 fe chwalodd yr heddwch ac fe ddaeth rhyfel yn ei ôl. Ac mi roedd Joyce ar un geni ei babi, ei ferch bach Emiliana. Ac rwy'n dweud y dyla genedigaeth Emiliana fod wedi bod yn foment o ddawenydd ac yn lle hynny yr hyn oedd unig glywed oedd sŵn ffrwydrada a disgyn yn Minova, ddim yn bell o'i chatre. Ac roedd yn rhaid i'r teulu bach ddianc. Ac o'n i'n deud, y stori mynd ymlaen I ddeud bod Joyce am ei chael I gŵr a'i plant wedi gorfod ffoi i'r goedwig cyfagos. A glynodd, wrth gwrs, fe lynodd hi yn ei babi yn bychan yn nefyn yn enig. Ac mae'n aros yn y tyllwch yn y goedwig. Gan rando ar y bwledi yn torri drwy'r nos. Pan ddaeth golygu yn doedd y perygl ddim yn heibio'r chwaith. Roedd aros yn golygu cael eich dal ac roedd gadael yn golygu perygl. Mi roedd y foment yna fi yn dreulio dipyn o amser yn y goedwig cyn oedd yma'n gallu dod yn ôl. Ond erbyn heddiw mae'r teulu nôl yn Rambira, teulu Cartref. Mae'r ymladd wedi symud yn ei blaen, ond nid yw'r ofn wedi diflannu. Mae Joyce yn rhoi gyson ar effaith, am yr effaith yma ar ei babi. Mae magu plentyn bach yn ystod rhyfel yn anodd iawn. Cymaint o feddyliau yn mynd trwy'r pen chi, yn mynd trwy'r meddwl chi. Ydych chi'n rhedeg yr ystod fydd yn wallgo, Ond mi roedodd hi ma 5 mis cyfan yn iara o fywyd wedi bod yn llawn straen.
A ddim ni hyd yn oed yn cael digon amser i chwarae gyda ni fydde chi. Ni mam oherwydd fy mod i ofn. Eto yn eitha popeth. Mae geiriau Joyce at ei merch yn llawn gobaith neu dalfon. A dyma fy meddwl, gofynnais i Dduw o iechyd, cryfder a ddwythineb i mi i fagu. I fagu Emiliana yn dda. I fynd â hi i'r ysgol, gwneud i ni garnu dysgu, dod yn rhywun, bod yn rhywun mewn bywyd, a chael swydd dda. Ac yna, mi ddwedodd hi yn dawel iawn. Byddwch chi'n byw fel yr oedd dim wedi i gynhyrchu. Eto stori mam arall yna, sydd yn mynd drwy y ddegau anodd, ond eto ar yr un gwynt yn glynu yn y gobaith a heddwch sydd i gael. Yn graifft arall, wrth gwrs, ydy Mai'r mam i si i hun yna. Do fe, dariodd i'r plentyn, fe'i magodd ac fe'i gwelodd yn tyfu, ond dath y dydd pan roedd Mair yn sefyll wrth y drws. Ac yn y gyflwan, mae'n deud wrthyn ni bod Mair yno wrth i Iesu gael ei groesfeidio. Mair sut oedd mesur dylwys yna. Dar y groes ydyn ni'n gweld cariad mwyaf dim yr un sy'n cael ei aberthu trosro. Dywedodd Rwan Williams fod y groes yn dangos cariad sy'n gwrtho rhoi'r gorau, sy'n gwrtho rhoi'r gorau i fi. Ond pan mor byd yn ei wrthod, mae'n gwrtho rhoi'r gorau. Dyma'r cariad sydd yn rhys, cariad sy'n dioddaf mwyn eraill, cariad sy'n rhoi yn ei hun dros eraill. Ac wrth anrhydeddu mama heddiw, da ni'n hefyd i cydnabod faint ei cariad, cariad tawel, ffyddlon a berthol yn ogystal. A mae mama'n atgoffa ni bod y cariad dyfnaf yn aml yn cael ei gynegu mewn ffyddlondeb bob dydd. Ac yn hynny oll, rydyn ni'n gweld adlewyrchiad o gariad Crist. Dyna sydd yn dawel o hi i ddod a gorffwys dan i adeilad. Yn gwir. Mae gadwch chi ni groi at ennill 104 am brydferthwch deiar lawr, am brydferthwch rhod yn en, am y cariad rhag o fawr sy'n o'n cylch ac i'w chi'n gan, o ddiw graslon, dygw ni, aberth mawn i ffenn ni. Ac yn y blaen, yn mynd i 104.
bod i gariad Duw sy'n mynd cysuro fel mam yn cyfleikio'i phlentyn fod gyda ni heddiw. Bod i wras sy'n cynnal, i dynerwch yn harwain, a'i heddwch yn hamgylchynu. A bod i fendydd Duw hoffech chiog y tad y mab a'r ysbryd glan, aros gyda ni heddiw ac am.